コースタルレンチャーによって運び出されようとしています。これはエイドメモワールという1960年代に交わされた日米の約束違反です。市民の安全と原子力空母のない平和な横須賀を目指して私たちはこうしてアピールしています。では英語のメッセージいきます。いいですか？ Good morning, crew members of USS Ronald Reagan. We are members of Yokosuka Peace Squadron. We wish for peace without nukes. We protest against moving radioactive waste out of CBN. It's a violation of contracts between Japan and US. いきました。No CBN! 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 No more nukes! No more nukes! No CBN! No CBN! No more nukes! No more nukes! No CBN! No CBN! No more nukes! No more nukes! Hello? Can you hear me? Hello, crew members of USS Ronald Reagan. We are members of Yokosuka Peace Squadron. We wish for peace without nukes.